meie läheme selle taha. Oma tee. Mis siia lette
kaitseväelased, vabad! Otse, vabad! Austatud õppuste üldjuhud, maakoljan kolonel Sire, lugupeetud omavalitsusjuhid, külalised, rakverjalased, sõjaväed. Mul on au siis seista peastab ülema ja tervitada teid nii enda, kogu kaitseväe kui ka kaitseväe juhataja nimel. Kümnes kevattorm on juubeli kevattorm. Kahel esimesel oli mul au olla õppuse planeerija ja üldjuht. Tänaseks on õppuse koosseis kasvanud kolmekordseks, ulatudes 4700 meheni. Logistiline toetus, kõigi juhtide ja võitlejate professionaalsus on arenenud. Nii märkimisväraselt edasi, et ma ei hakka siin sellegi võrdlusi tõmbama. See kõne tuleb hästi lühike, sest tegelikult on isikuvastis õppusest kolmest nädalast väsinud ja teie ja vabaduse vahel on veel kaks meest. Peastab ülem, kes kõneleb siin ja maa ülem. Seetõttu tänan veel kord õppust üldjuhti, tema staapi, kõiki alluvaid staape, kõiki osalenud üksusi brigaadist alla kompani rühmani jaani välja, kõiki ohvitsere alluvitsere sõdure. Ma tänan kaitseliitlasi, kellest küll enamus praktiliselt kõik on juba läinud tagasi oma dislokatsioonikohtadesse, sest 4700 meest hetkel seisab siin 1700. Aga need, kes on täna siin, nende nimel saama, või läbi teie saama tänada kõiki, ka teie koduseid, kes toetasid moraalselt, kõiki siviilstruktuure, kes ja ka kohalike omavalitsuse, kes meid oma maadel installatsioonide lubasid tegutseda. Aitäh teile! Väga oluline on see, et jah, ilusad sõna on välja tehtud, aga milline on siis hinnang? Kui 2% meie SKP-st läheb õiges suunas, õigesse kohta, ja seda on kinnitanud nii president kui peaminister, et see nii on. Kui õppuste juhtkond ja kaitseväe juhtkond on rahul saavutatud, ja see on nii. Kui NATO kindralid on rahul ja kindral Rainer Korf kirdekorpusest ütles, et midagi sellist praegu rohkem Euroopas ei toimu, nagu on see suur õppus. Ta külastas mitmeid kohti ja punkti pani asjale õhutõrje pataljoni juhtimispunkti külastus, kus ta nägi reaalajas õhupilti ja väga lahingulist tegutsemist. Kõige selle taustal ma ütlen nüüd, et on ainult üks asi, mis peaks veel olema see kirstordi. Kui lisaks kaitseväe juhtkonnale ja NATO kindralitele ja vabariigi valitsusele olete ka teie rahul ja viite selle sõnume tagasi, et meile käski, siis see on see, mida ma palun teha. Tänan teid, sõna on maa öelnud. Noorem seersant Kristjan Lõves, noorem seersant Siim Sirtnik, noorem seersant Mihkel Jeesment, noorem seersant Mihkel Raud, seersant Urmo Berthard, kapral Dimitri Šutov, noorem seersant Martin Vilismäe, reamees Kristo Limberg, noorem seersant Allan Takk, noorem seersant... Juba seitsmendat korda viiakse õppuse kevattorm raames läbi laste joonistusvõistlus kaitseväelased õppustel.